Tuni mission news ding pen laibu puakhia sim cih in. SDA khawmpi i kahna pan ka ciah khitteh pawlpi laibu 100 khawng ka inn ah ka ciahpih hi. Ka tenna Soviet gam in Muslim biakna tawh kidim ahih manin biakna dangte in simtham in na sem hi. Mundang pan kipua laibu peuhmah kumpi in sittel hamtang phot hi. Ka lawm khat tawh mawtaw tuangin inn ciah ding ka geel uh hi. Ka lawmpa kiangah mawtaw hawlpan hong phal leh hih laibute puak ka sawm hi ci-in ka gen hi. Mawtaw hawlte sum tawm pia leng pua nuam mawh lo uh hi. Mawtaw hawlpa kiangah ka gen leh a puak man ding 100 hong ngen hi. Tua leh ka lawmpa tawh mawtaw tuangin inn lam zuanin ka paikhia uh hi. Gambi ka tun uh teh mawtaw hawlpan hih laibute bang laibu hiam ci-in hong dong hi. Ken Khristian laibu hi ci-in ka dawng hi. Tua leh mawtaw hawlpan a ip sawk sungin ka sumpiak hong pia kik hi. Khristian laibute puak ding sangin cocaine puak ding baihzaw hi hong ci mawk hi. Ka puak laibute kipua suak thei lo ding hita, ka lungkham peuhmah hi. Bangci mawk ding cih nading ka thei kei hi. Ka lawmpa tawh mawtaw gei-ah khukdinin laibute inn dong ka puak theih nading uh thu ka ngen uh hi. Thungen kawmin gamgi kanna gate ka lut uh hi. Gate cingten vante khat kikhat van check-nate check bawl uh hi. Ka vante uh tua check-na ah bangmah kilang lo. Van check-na set pan pusuak khia thei mahmah lo. Gate nasemten nih le thum vei bang sin kikkik ngah tuan lo uh a, a sawtteh ka vante uh check nawn loin hong piakhiasak ziau uh hi. Gate khen khitteh gate en man lo, gate en ngam lo, tawlkhat ka pai khit uh teh ka nunglam uh ka en ngam pan uh hi. Ka nung uah hong pai mite van ahih leh gate nasemte in khat kikhat ban et cetcet uh hi. A gate nihna ah ka vante uh kicheck kik ding hi leuleu. Thu ngen kawmkawmin ka vante uh gate nasemte ka ap uh hi. Van kicheck-na ah ka vante uh a koih uh teh bangmah suak kilang lo hi. A set in na sem lo hi, a set in na sem lo hi. Nasemten ka vante uh check nawn loin hong paisak hi. Ko nungate bel kisit uh hi. Pasian hong huhna hi. Kei le ka laibu puakte uh hong kimatsak bek lo, bak matsak bek hi lo, thong tang ding hi ung. Sabbath kikhop hong tungin kikhop khitteh pawlpi mite khat in hong hopih a, nungkal sung lamdang ka sak mahmah na pastor adingin thungetsak in ci-in hong sawl khat om hi. Zan kim laitak kei zong tho in nang ading thu ka ngen hi, nong ciah ding lam zong ka thei kei hi, hong ci hi. Amah tawh ka kiho uh a, amah thunget hun laitak mah in ko zong gamgi ka kantan uh hi, ka kantan uh kituak hi. Pasian nasep zia pen lamdang mahmah hi. Pasian nasep kisep theihna gamte adingin thu hong ngetsak un. Tua 2013 Sabbath School sumpi pen Euro Asia Divide sungah kizang ding hi. MUC SDA Convention in Kimlai biakinn puah nading kizang ding hi. Mission News kicing takin gensak ahi, Tangmungpi tungah lungdam. Tuna innkuan lasakna lam tawh panin la innkuan la saksak ni na, Pa Mangte innkuan na sam tung pah ni. Innkuan la ka cih huang ka paten tung thei lo ahih manin kei tawh ka u tawh U Lun zong sakpih le ut. Innkuan la siam tak le lamal hoih taka hong neihsak ahi. Lungdam. Ci ziau pang ni. Na tuna sumpi donna lamah pan in la sumpite hong kaihkhopsak ding in la ngaite ciang in la sumpite Topa tungah apna hong neihsak ding in la, sangpipa ciang ni. Sumpi ap ni. Kote hong nei hong bawl kong biak uh Topa, tu-in biakinn kong pai uh ciangin ko bek hi loin ka neih zahzah uh sumpite kong kikaikhawm uh a, kong keng uh a, na mainuai ah kong lui uh hi. A siangtho a namtui nong sansakin a kizat a kizeknate ah a mui vuvun le a tangzai, gamdang nasepna hi ta leh, pawlpi sung nasepna hi ta leh, a tangzai dingin nangman thupha hong piaksak in ci-in Topa Jesu min suan na khut siangtho sungah hih sumpi kong ap uh hi, hong san kong biak Topa Pasian aw. Sumpite hong tonsak hi ta leh a ngapsakte tungah lungdam hang. Tuna lesson lamah pai ni la, khan kikhenna lamah pai ni. Lesson hong hilhsak dingin ah Pa Nang maw, naupangte makaihsak dingin ah Nu Kim mah ciang ni la. Lesson hong hilhsak ding Pa Nang ahih ciang amah in ah lesson a ding thungetna neihsak pah le maw. Khan kikhenna thungetna khat nei ni le guai. Ka nuntakna hong kem hong cing kong biak uh Pa Pasian, zani kong nget kong kiamnate hong sang dawngin zan khuamial sung nuamtak ihmut tawldam takin nong ihmutsak a, cidam khanlawhna hun pha nong piak Topa tungah lungdamna hong ko ung. Tuni zingsangin Topa Pasian, ulian hi ta leh naupang hi ta leh ko ihmun san ciatah khan kikhenin nangma thu laigil sin ding ka hih manun, hih sinna hun sungah hong hilh ding siate zongin siamahte zongin thupha hong piaksakin, na kammal bangin Topa hong gingkhia ka nuntakpih kim ding uh deihin, hih thu teng ka Gumpa Jesu Khai min suangin hong ngen hong ngap ing Pa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Pa Nang in ah khiat in, kei di lo ka hih hangin ah hong ding ing in, lesson bel a siam lo tata kinawh sawl leh hoih a sa zaw hi ing, kei bang maw, bang hang hiam cih leh i tha nem in en kei leng hihte kisek thei hi mawk in ah, en vet leng ki-en en in, en kei leng ki-en lo lel mawk in, tuate a bangci dih hia, a siamsate zong Lai Siangtho pen siam lua cih bang a om. Lai Siangtho tak kei leitungah pilna pen a bei hi ngiat lo. a kisin toto ahih manin ah a siam lote bang in ah i sin mahmah ding pen hoih maw. Tua ahih manin ah kei bang a leh man hi zaw ing ei. In tuni a i thulu pen bang a le guai, mihingte i om dinmun ci-in ah ken khia ing in, ei lai in bang ci khia ta? Mihingte i dinmun, mihingte i omzia. I thu bulpi pen Rom a lian 1 sung 2, 3 sung ahih hang tua a patna lam teng hi in ah, i hun tawm ahih ciangin ah a hial bawl in ah hih suk zatzat ni in, den ciang kikum nuam kha leng. Hih lai mun ah hoih ka sak mahmah le ahi mahmah pen i key text sim ni, i thu bulphuh pen Rom a lian 3:23 sim dih ni ei guai. Tua hi ei tuni a i kikup ding pen. Lesson pua tengin sim dih vua ei lai tawh. Khat, nih, thum. Mite peuhmah ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Mi khempeuh mawh ciat uh a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi. Tua hi ei, tua i thulu pen i tel leh nang a ciah thei hi pah ing ei. Mi khempeuh mawh hi hang ei. A mawhte a dingin ah, tua ahih ciangin mi khempeuh cihte, Jews te zong pha, Seventh Day te zong pha, kamsangte zong pha, kamsang lote zong a pha, mate, mihing khempeuh a mawh hi mawk ei, i theih dingin ah. Hih Rom a patna lam tengah Paul in ah mawhna le mihing i omzia deihtak hong gen in, tua a gen pen man mahmah hi. Mihing hong kiat a kipan in ah mihingte i ci le sa sungah mawhna pen bel i wire ci kizom, mate, mawhna in ah a zung thuk kha in ah a mitte nangawn uh, i mitte i sisate tungah kizel mang in ah, Martin Luther in a genna bang ci hiam cih leh, mi khempeuh pen ama i mit pan hoih hi ta leh, mi mitmuh pan hoih hi ta leh, a kuakua pen, bang ci dia, Pasian mai-ah, Kha Siangtho Pasian mai-ah pen a hoih khat zong om lo, a veksek un ah mawhna nuai vive uh hi ci. Pawlkhatte in ah thukhen ding a lau man ahih kei leh vangliatna ngah ding khat a deih man maw, bang maw, i vangliatna a deih man maw, ahi zong khat peuhpeuh a deih man in ah a tawntung in ah hanciam in ah na hoih sem den uh hi ci. Tuate pen a taktak a ci leng siatna sungah kidiahte uh hi ci lailai ve, mawhna sungah kidiahte hi ci. No na koi ci ngaihsut uh hiam? Hih teng, hih tua thubulpi teng pen thuksa hi ngei guai. Tun Kha Siangtho gah kici ei, ei pawl sungah Kha Siangtho gah kici in ah, ahi uh teh gentehna in ken tun mi khat piakhia pen bel na mai uh a ka piakkhiat pen bel bawl thei kai ve, a taktak a maw, lungsim om tak kei leh hoih hi cih thei kai ciang a, ahih kei leh hih, hih in cih ciang tawh hi in ah, hih taktak ciang a pen bel thuksa ing, thuksa ing lel in ah, no na koi ci ngaihsut uh hiam? I itna a nei lo pipi zong pen a it kineih thei lel e, sasan i om lel ven maw? I he hang, pawlkhatte bang i den ciang zong pa, den ciang maw le, ka laisimna khat hi in, hih sung mah hiam zong thei keng, en kik lo ka hih man ah. I pawlkhatte pen ama i mui a pa, i bangci dih hiam, ama i suah pianpih ngiat pen bel dik hithiate, i lungduai ngi lele, tuate bang pen hoih ahi ve, hoih khin lel, a kisapna om nawn lopi. Ama mui a, ama i hihna khat hi in ah, tuate ciang bang ciang a huam tam cih khat maw? Tua khit teh, tun tua tengah hih thulu tawh kisai kup nop om dia guai. Hih teng pen bel a bulpi hi piansa kai ve. In mihingte i mawhzia in ah, a om pak nai kei leh dente om deh teng simsak saisai ning in ah, the power of God, Pasian i vangliatna i ci dia Sunday ni a pai suk pah ni. In ah tua lai mun ah i Roma lian 1:16, 17na sung teng hong kuk a in, ei lai a, kei Lai Siangtho a bel deih het keng, I am not ashamed of the gospel ci in ah, tua lungdamna thu pen kipah, bangci dih hiam, ka muang mahmah hi ci mawk in ei lai, kei Lai Siangtho sungah. Ahi hang, lungdamna thu hang in ah zum keng, zumhuaisak keng cih. Ei lai in hong sim pak ning, lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jews mi, tua zom in minam dangte thu um mi khempeuh a honkhia Pasian vangliatna ahi hi. Lai Siangtho sungah Pasian a upna hang mah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding uh ci-in a kigelh mah bangin Pasian in mawhna tawh a kipawl theihna, Pasian in amah tawh a kipawl theihna dingin hi zaw hi. Mite a bawlna zia lungdamna thu in hong kilangsak hi. Tua pen a pat panin a tawp dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi ci. In a version tuamtuam hi in ah, kei Lai Siangtho pen hoih het kei in ah, hih lai Manglaite a bel tawmcik khat thuk zaw maw. In tua hi in ah, hih gospel cih lungdamna thu cih in ah Greek pau in ah, a khiatna taktak ah hi leh, thuhoih ci dih a, thuthak ci in ah kikhia in ah, tua pen tua ciang Christ zong pen bel Messiah mate gumpa cihna ahi hi ci in ah. Tua tawh kisai in ah gumpa hong pai, gumpa i thu pen thuhoih thuthak ahihna mate tua in ah lungdamna lian gum cihte hih lamet bei, mihing khempeuh kimawh in lamet bei nungah pen bel gumpa honpa om thei hi cih lametna khat a gen nuam hi inteh ci in ah, kei bang la ing in ah. Tua khit teh righteousness ci in ah dikna ci in hih zong pen bel ci, Pasian tawh dikna hi zaw hi ci maw kai ve hih, Greek lai hong khiatna maw, i mihingte dikna lam sangsang in ah Pasian dikna pan a mihingten Pasian dikna a tang ci mai ni maw, mihing dikna hi lo, Pasian dikna hi in ah. Tua khit teh upna ci in ah hong khensuk in ah, upna tawh kisai in ah, upna bel Mangten belief le faith in khen in tua tegel pen a kibang dan in ah ngaihsun uh in ah, Greek lai hi leh bel a nam nih in hi in tua tegel zong belief le faith mah hi veve hi cih khat. Mate um cih tuak in ah hi in ah. Tua leh hih tawh kisai in ah Topa Pasian i hong gupkhiatna tungtawn in ah nang bangteng insurance kimuanna, bangci a muanna, kitelna na nei ngei hiam? Ahih kei leh kitel lo na hih leh bang hang kitel lo na hiam? Na sin kha ngei un ah, guai na thei ngei un ah, ei pawl sungah bel tua dan om khol kei zaw ven mah tawh, ahi zongin ah i lesson in ah hih Jesu i gupna tawh kisai in ah upna muanna kitelna koici na thei a, nang le nang in ah koici ngaihsut a leh? Na nei ngei uh hia? Na thunget khawng uh ciang, kiza maw, tam maw, kei hih zah ta maw, ahih kei leh, bangci dih a, dik kisa lel in ah, tan kisa lel in hong kipian teh cih confidence muanna na nei hiam? Maw, hia nu hia pa sang, tua khit teh kei hong kiza denden mah hi ci-in na lung a muang ngei hiam? Kei bang ka lungmuang ci ding ka hiam? Nidang a ka thunget ka zong gen ngei ing in ah, ka thunget ciangin ah Kawlgam khawng ka om lai, Sabbath zong tang i, zu zong ne lo, Sabbath ni zong na sem ngei lo cih khawng, ka nu le pa mawhna bawl lo, cih khawng ka hih ciang bel, kei le kei bel confidence nei i, nei hi ning, nei ing ka cihna maw, mi mah hi lo, Pasian mah thu ka nget teh, Topa aw, ka lawmte sangin a nang zongzong ci mawk kai ve. Tua bel ka cih ngiat ahi maw, kei cih ngiat hi. In ah no hong mawhsak zong hi lo. Ken tua ci mawk kai ve, kei bang tua ci hi ngei. Tua ci ngei. Ahi hang ka mawhna pen tua laitakin ah ka muh loh lam pen tun thei pan hi ngei. Tun, tu khawngte nungtel pan maw, tua lai-a ka thungetna pen a nak hih loh zia, a nak niam zia, Pasian in zong za mawk tam maw cih za phial in ah om hi. Ahi zongin ah Pasian hehpihna mah tawh Pasian in ah lam lak kici diam cih khat kei bang ngaihsun ing in. Tua khit teh ka lung a neu mahmah, kei bang Pasian in ah hong phawk mawk ding hiam ka cih zong khansa leuleu hi ngei, ka hamphatna maw. Tu mahmah in zong bel tua mah hi, ahi hang Malaysia pan a ka cihmawh mahmah teh ka gen thei zel, Sabbath ni voksa sat in ah ka hih liante bel Pasian zong ka thungetna za dingin zong um keng, ahi hang ka khitui luang in ah ka voksa sat tungah ke keuhkeuh in ah Topa Jesu zong ci keng, Topa hong hehpih o, kei a mang hi ngei. Cin Pasian ka thungetna zong a dawng vet lo ding, hong kih ding a ngaihsun ngiat hi ngiat kai ve, kei feeling ah. Tua pen tu khawngte Pasian in tua ka thungetna pen za hi cih pen ci ngam, no mai ang ci ngam hi ngei ziau in maw. Pasian tua ka thungetna za ei cih loh ngal pen ka cih thei om lo, kei hih thei zong om lo hi cih mu pan hi. In no na koi ci uh diam? In khat veivei ciangin a lai, khat veivei hi kei in a tawntung phial in a ka thunget Pasian hong dawng mawk tam maw kei, hih zah a mawh ci leng cih feel thei panpan zen kai ve. No na koi ci uh diam? A hang tua ka feel na bel a hoih lam dingin a lamen zaw ing maw. Ahi zongin a tua bel kei lamet hi in a, no na koi ci uh diam? In ama hehpihna lo ngal pen bel mihing tata dingin a lamet khat zong om lo hi mawk ve ci-in a ngaihsun ing. Tu-in a Monday ah pai ni in a, i lesson zong tua ci mate, mihingte hoihna pa lo. Bangci dih hiam, Pasian hoihna den na gen khin hang, righteousness i cih pen mihing pan a hi lo in a Pasian pan hi ci. Mi khempeuh mawh ci mate, all have sinned. Ei pau in bang ci a lem, tua mah ci-in a Monday ni ah mihing khempeuh mawh hi ci. Tua ah i key text, Rom a lian 3 neu 23 hong pai in a, hih mun pen bel Khristian ta dingin a up, bangci dih a, uphuai mahmah, up hak het lo napi in pawlkhat ta dingin a pen bel up hak le hi thei lo hi ci. Pawlkhat in a lamdang takin a amau i dinmun pen hoih, a hoihna teng hong lakin a hong sel thei uh hi ci. Tuate bel a taktak a ci leng mi mawh teng bangci dih hiam, bangmah a thei nai lo teng hi zaw uh hi ci ei. Mihingten a taktak a ei Seven Day te kei a kipan, kei a pan hi mai ing, den a kong gen mah bangin a mi tawh i kiteh pen bel baih mahmah se hi ci. Tua in a hoihna lamah hong paisak lo hi ci. Kei bang kiteh lua kisa, zu ne khat in thu a nget pen bel Pasian tua zu ne pa pen bel a phawk lo ding a tuat ngiat hi ngei. In tuate RC te khawng, hih pawl dangte khawng i thungetna pen Pasian a za lo ding, a kih mai ding a tuat hi zen kai ve. Zen in a no na koi ci ngaihsut uh hiam? Tua hi ciangin a, tua hi in a, a hang a taktak a bang pai hiam i lesson a sin lai ni ei mate. In ahi zongin a mihing le Pasian i kiteh khak ciangin a tua in a bang hi, bangmah hi lo in a, mihing pen a uih a muat mate, a kihuai lel mi i hihna pen hong lak hi ci ei. Tua bang na khansa ngeu i ha guai, aih kei leh hoih i kisa lel lai hia, i lesson in tua ci mawk ei, na thu kim uh hia maw leh, no na tua ci uh hia, na hoih kei uh hia, cih dan in a na kithei ngei uh na, hih gen ding na nei uh na guai, na hoih lel aih kei leh kong muh dan a tamzaw i vekin ka uh awk a lel, la let khan in a hang la thei taktak i sin ngei mawk diam a ci kai ve. Na sin ngei uh hiam? A sin ngei ten hong hawm leu cin maw. A thu a vel Lai Siangtho te hi mah in te ci mialmial pian a, a taktak a kiciam khol lo hi. Pasian hoihna pen ciam un, Late sungah ci ei in, ciam leng hoih takpi mawk hi. In a hoih takpi hoih ziau, ciam leu cin. Pasian thu a mang lo, Pasian thu lo in bel thupha om thei lo hi ven. Ziau a maw, Pasian thu i man kei le bel thupha om thei lo. Thupha deih mahmah in thu ngenngen, Pasian thu i man kei le bel a zuaupi, zuaupipi hi lel hi. Ya, khat kong gen. Nungak ka pau kong sian pang gen. Ka san thei mahmah khat, aman kamsang nu tung pan hi zong ci tuan ken kong gen khat. Ei mihingte pen ci le sa kinungta lua in a, i thunget pulaknate khawng pen, bang ci dia, ci le sa bekbek maw, i daupai nading, i sangkahte nading ahi zong cih dan kici ci hi ci. A tua pen hoih sa lo i ciangin tua le ci ni, i kha ding ci ni, pulak ta maw. Ka kha ding ko innkuan mahmah kha tha neu mung ei ci-in a pulak pong a hiang lah mau. Pasian tawh kizopna bang ciang bawl, koici hun bawl, koici laisim cih khawng. Ei lam pan i hih ding hih lopi in a thu mawk nget, thu nget ding khawng mawk pulak hi hang cih kha dong gen maw. In Ellen White na testimony sungah mi in Pasian zong hihsak theih loh, mihing hih ding om hi, personally zawh ding om hi ci ngiat zia ve. Tua maw? Na, a gennate bangah tua ci, tua ci a mawhna kawkin tua khit teh nang sep ding, nang kul a in na sep ding hi. Kuaman sem thei lo hi tua pen ci inah. Mihing, tua ciangah, ka phawk thak khat pen, hih sanctuary scale a cih biakinn tehna pen, scale lang hi sese inah, mihing tua inah, Jesu le mihing a kigawmte khat hi pan sese ai ve. Mihing sepna zong likhuai maw kai ve tua in maw. Sanctuary scale lian inah mihing sepna pen a hih theih tan tua khit teh Pasian a tuate gel a kigawmte khat a kichim pan. Tua pen Peter kiangah nang le kei a dingin va pia in ngasa siahsak in a cihnate ah. Tua pen zong siampi laibu sungah sanctuary scale ai ve. Tua pen half scale bek a zawng a hau tua pen mi khempeuh a piak dan kibangsak hi e kai ve. Tua khat ah thupi ka sak maw. In, khalam thanemna zong hi kei. A taktak ah maw, Pasian cih bang i man kei a ahih leh bel kha sungah zong kikhial, leitungah zong kisum, ahi hang en tua nangawn mu lo dingah Satan hong bawl hi ziau. Gentehna in ah Sabbath ni bang pen bel en a taktak ah kei bang, no, mi bel gen thei lo ka te keng kigen den ingin tua pen na zak tha dah kei un la, bang hiam cih leh ei hi leng, ei tel aih teh cih maw. Kei bang nidang khawng i Sabbath ni ka tan loh ciangah Pasian a heh mahmah ding sa kai ve, kei feeling ah. In tua ka hih ciangah bel ka lungnuam ngei lo, ka neu lai bang ka nu in i lawmten tui pek ding khawng ang sawh hong zol in ah kei zong pek in cih dan. Tua ciangah i a sun thapai bel tua tawh buai den, kei Pasian hong awi lo ding hi, Pasian in hong gam ding hi ci ngaihsun den kai ve. Ka tu dong tawlkhat sung bah. Ahi hang tua sang tun ka ngaihsut a bang om hiam cih leh kei muh thak ah pen, kei muh dan ah, kei feeling ah pen i Sabbath ni pen bel Pasian in a ni thupha piaksa hi in, tua ni ah ka sep kei leh kei pen thupha ngah lo hi, hi ta ing cih feel ziau in, tua lo in pen thupha om thei lo hi cih hi ta in ah, tua ni a hoih taka ka tan leh pen tuni thupha ni hi maw, kei thupha sungah om ing ei, thupha ngah ing ei cih lamsang a ngaihsun zaw in, tua thupha om lopi in ah Pasian tawh kipawl thei tuan lo maw, tawntung nuntakna om thei tuan lo, Pasian mi hi thei tuan lo, Pasian thu sungah om thei tuan lo. Tua ahih manin ah Jesu tawh i kigawm teh, Jesu tawh i cin lohna teng Jesu ah hi a, hih teh Pasian mai-ah kicing thei pan ai tam cih khat maw, ni kei feeling hi ei, no den teh no zong no i muh zia hong gen un la, kei bel lai, mi dan a lai siam pilna nei hi lo in ah, kei theih bek cih pian pawl, a gengen pawl hi in ah zak thadah thei in cin ah. In tua khit teh hih lai mun ah, Roma lian 3 23na mun ah, the glory of God ci Pasian vangliatna pen, pawlkhat i khiatna tampi takin kikhia thei in, ahi hangin ah, Korin masa lian 1 17na te ah, man, mihing pen Pasian mi lim le mel ci in ah, tua lai mun ah bel hih Greek i a genna, tua mihing i Pasian vangliatna cihna mun ah tua image pen, Pasian lim cihna pen bel mawhna hangin ah mialcip ta hi cih hong gen hi ci. Tu in ah Roma lian 3 sawm le nam, a lian 10 a neu 18na bang kikhelna mah le, bangci-in na ngaihsun uh a? Kuamah a manin gamta lo hi cih tua sungah, tua tak kei leh zong tua nung sung tengah mihingte siatna khempeuh gen lo hi a, nu le nu, pa le pa mawhnopna lungsim tawh lumkhawm uh hi, milim bia uh hi, Pasian bia lo uh hi cih teng khempeuh gen suk diudeu in ah hi. In tua teng tungtangah, tua teng khempeuh pen ahi hi in, ahi zongin ah eite tua dinmun ah i omna panin ah lamet beh hi tuan lo hi hang. Pakhatna bang hiam cih leh, i mawhna thei in ah huh ding nei lo i hihna, i theihna mate ei le in kitheih in ah, Pasian Kha Siang tua pen i kitheih leh Pasian Kha Siangtho i hong lawnna hi ci ei guai. Kha Siangtho mi cih dan a tawndianna hi tuak kei mate hiah. Huh ding nei lo, lamet, bangci dih hiah. mawhna tawh kidim i hihna i kitheih leh Kha Siangtho hi ci ei. Kha Siangtho i hong sawlna hi in. Tua pen bel mawhneite, ei mawhnei, kei bang mawhneite in ah nial lo in ah Pasian kiangah a zuat leh, a zuat a, ama i langdo lo in ci mate, langdo lo, amah le amah kisiansuah lo in ah Pasian mai-ah, Topa aw, mawhnei kei hong hehpih in ci a, Luke a lian 18 a neu 13 a thungen bangin ah thu i nget leh ei a dingin ah lamet a om hi ci. Ai, hihte i sim teh guai, tua dan in ah kici thei napi in i lungsim sungah mihing in ki-feel thei het kei ve aw. No na tua ci uh hiam mate, Kha Siangtho kisam mate, na kisam na sa uh na. Tua dan a i bangci dia, mawhnei ing ci a ka sim hang kei bang khansa lo hi ngei. Den a i lesson masa pen a kineih bangci dia, puatham bek hong gen kik in ah, tua khit teh hih tengah tua hong cih teh, tua pen Kha Siangtho mah a kisam hi cih khat hong gen beh nuam hi ing in ah. In hih thu tawh kisai kup beh nop khawng le behlap nop tuamtuam a om hia guai? I Korintu masa lian 11 neu 7 ah, pasalte in lim le minthanna ahih manin a lu khuh het lo ding hi, a cih pen hi. Khandawng ZBC te i san khat numei ahih leh dial khuh ding cih khat tawh kisai ven a. Lesson tawh zong, lesson pan bel hong pial pian mah tua bel, RC ten zong tua zang lai pian ahi ve. In hih tawh kisai in bel theory sangpi hi sa ing. Tuate pulpit tungah numei kahsak maw kahsak lo cihte tu dong zong ei pawl sungah debate a lian mahmah lai hi maw. In tuate bel i lesson pan pial pian sang, ka cih ciang tua i sinna pan maw. In ah kikum nai kei phot ni in ah kidam kup ni ei. In tua ciangin ah Tuesday ni a bang ci a le guai? Khangto maw? Progress. Progress, khangto maw ci mate. I a kisem maw, ahih kei leh ken zong khiat hak sangin ah. A khangto. Hih bangci dih hia, kumza lom 21 pen bel ma khangto mahmah idea tawh help, bangci dih hia, science tawh zong khangto ta, lim, i ngaihsutnate khangto mahmah hi ci-in ah pawlkhat ten gen in ah, hi a tamzaw in gen mate. Hi i pilnate, leitung pilnate khang mahmah. Nial ding om se diam a tawh guai tua tengah. Ahi hang a taktak ah a khangto hiam ci-in ah khangto het lo in amau ngaihsut dan siatna, tua pilnate in ah siatna lamsang mi thahna le piahtana a khan pen nang hi zel ei. Tua lai munah bangci in na ngaihsun uh, i lesson in pen pawlkhat in tua dan a mate a gen pen no na koici ngaihsut uh a, tu hun i i et dan na koici mu uh a, tu hun i khantoh zia mate khangto na sa mah uh na, nuam zaw na sa uh na, hih technology teng khang in ah i hih toh teh a nuam zaw mah na le deih bang a hoih zaw mah na, leitung a puahpha na le leitung mipilte i pilna, i democracy te, i vanzat te, i iPhone te, i laptop ten leitung puah zaw na sa uh na. Pasian thu lam leitung in nop lam manawh lo hi ci zaw hi maw? Pasian thu zong hi kei vaw, Pasian thu in pen leitung thu zong a huam hi sang. Ka cih ciang hih physical zong huam maw? Tua lit munah khin khai lian lecin tuma kum 20 lai le kum 20 khit khen khai ziau lecin. In kei bang ka neu lai hun khawng ka ngaihsut teh, ei mi khempeuh nuamsa zaw sa hi ngei. Tua lai in kizawng zaw hi, a hang nuamsa zaw hi maw? Nuamsa zaw. Leitung dai zaw, nuam zaw, khuahunte zong nuam zaw. Tun pen i vanzatte, a taktakah i puansilhte, i vanzatte khempeuh nangawn mawhna hi ta hi ve, a taktakah maw? Ang tua mawhna, mawhna i cih pen bang hiam cih leh a sila ang bawl. Tun iPhone i deih in 900, 800, 900, 700 i man. Tua dinga sum na lawh kul ahi ve. Sum na lawh kul ahih cianga tua khit teh mawtaw na deih in tua ding a sila hi gige ahi ve. Inn na deih in a sila kihi ta ahi ve. An lim na duh in a sila kihi ta ahi ve. Laptop na deih in a sila hi ta nai ve. A taktak ah maw. A taktak ah gimnate, mailam ah hong pai ding gimnate pen Pasian in a mite a thuhilh nading a koih hen, pawlkhat in lau ding, pelh ding a tuat hi. Kipelh thei dek lo ding. Tua pen Pasian in a original a a tun dong a a lamkaih ding hi in a, tua pen bel thuhilhna hi in lauhuai lo. A taktak a a hang lauhuai mahmah. A hang lauhuai lo. Bang hang? Pasian thuhilh nading a a kikoih kingkeng hi ziau. In pawlkhat in a i gentehna in taw khawng a om din a kat zang din hih thei lo ding, tua ci ciang le i an nekte khawng health cihte khawng pen bel en pawlkhat in i deih lak luatte bang ci a, tuate i nekte Pasian hong it tuam ding san, tua hi lo Pasian zia le tong neih kik nading a tua hong kik planning khol sinsen. Gimnate zong a kum a a om ding training ahi ve tuate. Israel mite zong a training hi ziau in a. Ahi hang tua teng khempeuh pen tu hun a damdam a a tua ding a a ki Kha Siangtho makaihna tawh a pai lo teng khempeuh zong kinusia cep ding le kithei lo ding hi ci mawk ahi ve, Ellen White lai a ka simna ngeite a maw. In a The Great Controversy sung hi ci ngel ing. Tu hun a a kha ding a ki-ap a Pasian kiangah a kapkap lote in tua hun ciangin a thei lo ding hi cih khat sim kha ngei leng kilawm ngel ei. In tua khit teh tua hi in a hih dinmun tengah hih Thursday ni a bang teng behlap ding na nei vua le guai, ken hih mun lian ah tampi tak mu keng in a Wednesday ni pai dia. Tuesday ni ka cihna. Tua Wednesday ni a pai le hang, a thulu bangah ei lai in a Jews le Gentile te i kibatna hi na. Neihkhop thute mate, kibatna i ci diam, neihkhop thute ci ni. In Roma lian 1 sungah, a masa Paul in a hih milim biate i mawhna teng gen in tua khit teh, amaute Pasian tawh kigamla in milim a biaknate uh hong gen khit teh zong khawl tuan loin ama i gam mite mate ama i mipihte i mawhna Pasian thu thei napi in a Pasian thu bangin a gamtat lohnate uh amaute khempeuh pen bel, Pasian vangliatna i hotkhiatna, Pasian hotkhiatna a kisam tuak uh ahihna hong genkhia in a, tua lai munah bang tenkhansa ngah theih ding a om a le guai in hih lai munah a sau simin a sim khin ding ngaihsun ing a, Roma lian 2 a neu 21na hoih ka sak a, midangte a hilh note nomau mah kihilh lo ding na hi uh hiam? Ci mawk ei, tua hoih sa ing. Guta kei un ci-in mi hilh napi-in nomau mahmah guta hi lo na hi uh hiam? Mate, khat veivei ei Seventh Day te kei bang hi zaw ei, kei bang mi hilh thei mahmah kai ve, mi hilh in a, hih mai-ah kong din nak leh na mawhnate khawng kawk nuamsa mahmah. Ang kei kudai kihilh, ka kihilh hiam? Kithei lo ai ve, thuhilh bel nuam phiauphiau mahmah lele maw. In ka nau in a, ka inn uang hawh peuhpeuh Malaysia ka om lai zukham khawng hilhhilh in ken en gige kai ve. Ka et ciang ka lungsim a ngaihsun in a, a thugen pen hih pan bangzah ta ne hiam? Tua khit teh amah bang ciang kitel lek cin khin khaikhai. A tuate bel kei hi lo kai ciang a ngaihsun. A no zong tua dan mah hong hi thei. Ai ang a taktak a thu a hilh pa in bang ciang kisit lo ding ahi hiam? Mate, thuhilh pa in bang ciang ki, tua ahih manin a eite pen thuhilh vive hi ve. A taktak a note in leitung ci na hi uh cih ciang a, tun gentehna in thukham gengen in a Sabbath ni tua ci tua ci cin, en Sabbath ni na semsem leng bang ci mawk ding. Kawk. Mate, den ciang Zo minam ni ah va pai dih ve. Pasian min a thang dia. Pai taktak dih ve hang. Pasian min a thang dia. Tua bel thang kenteh hi ziau. A ka cih ciang hong kawk hi keng in a, ei thu tawh zong a kihih zo hi kei. Ahi zongin a leitung ci i hi hiam? Ei le ei kisit phot ding, tua khit teh i thuman hi dingin a, ei kigawm nopna le ei hih dan pen hoih i sak dan a kikhawm, kihihna kimek khawmkhawm mawk hi ve maw. Ai hang tua pen Pasian Kha Siangtho i makaihna le vantung huhna kisam hang ei guai. Tua hi ei. In Hih hangin ah vantung tung ding i hih loh hangin ah eite pen mihilhte ahih manin ah i hilh bangin ah i tat kei photphot leh, tua khit teh Ellen G. White lai-at khat mah hi cin, a kihilh theite bek in ah mi hilh thei hi ci sese lai ve. Mi a kihilh thei lo khat in ah sia sem thei lo hi ci. A kihilh, tua ahih ciangin ei le ei i kihilh theih kei leh bel, nang le nang na kihilh theih kei leh mi hilh thei lo ding. Nang gen dan a na gamtat kei leh bel, nang sia na, sia hi ta na hih ciang na nautangte zong tua ci ding, gentehna in mi ngah phial leng zong i nautang i ngah teng bel, a ut leh Sabbath ni palsat ven cin, a ut leh zu dawn ven cin, a ut leh na sem ven cin, a ut leh gu ven cin mate, a ut leh zu dawn, cih dan om thei mai ding e maw, cih dan hi in ah. Ahi zongin ah hihte khempeuh ah ei le ei i kisit ding hoih sa ing. Paul in zong tua bangmah in na gen mate hi in. In tua hi in ah, gen o. Ei le ei dik kisa thei i hih manin ei le ei kisittel ding kisam. Ei le ei dik i kisak leh i dik loh lam i kitheih ding kisam cih khawng. Den a i lesson a ci mai ve. Nang le nang na kihoih, na kisak leh bel, ama a kim a khial hi ta hi ci lian ei. Tua hi in ah, hih tengah i veksek a khial mate, i veksek a khial hi in ah, a taktak a mi tawh i ki-etteh khak lian leh bel bangci, ei le ei hoih kisa lian hi hang ci ei maw. In tua Paul pen tua dan hi lo in ah, mi zong gen, tua khit teh amau zong gen. Tun a tamzaw ei message te ah pen i lungdamna thu, vantung mi thum tangkona thu ah mi pen bel sapi ciaptehna, sapi ciaptehna hi lian in ah, ei ciang a pen bel a lot mahmah dan a kiom e maw. In, tate a taktak a zong kinuntakpih het lo, i thute kinuntakpih lo mahmah ahih ciang a, i nisim nuntakna i kihanthot dan ding zong thei lo ve. Nungtat a thu tawh nungta hi leng mawhnate tam lua, kilang lua. Hi napi in en tua teng i muh loh pen a thu a nungta lo ta ahih ciang a, Pasian thu zui lo ahih ciang a tua dan a tung hi zaw hi cih khat in ngaihsut ding in. Kuamah a suah tung pan a, bangci a hoih den kuamah om lo. Mihau, misia, mizawng, mihoih, tua teng khempeuh pen bel a veksek a mate a khial khin hi in ah, Topa Pasian i hehpihna kisam vive hi hang in ah. Gen o. Ei Seven Day te sungah ka muh dan pen, pawl dangte, pawl dangte tua dan sapi ciaptehna ngah ding hi ci kitam gen mahmah in, ei le ei kimu lo hi hiam maw ka cihna khat. Mate. An yuan a genna ei sep ding om in tua gentehna in laisim bek tawh kithei lo hi ci. Self exercise kisam hi. Ai ve, gentehna in laisim dena hi. Va vak a, gentehna in mi cina khong va vehveh maw. Tua khit teh mi gentheite va huhhuh lecin amau haksatna le amau i thuak zia pen telpan ding, telpan uh. Tua khit teh i sep le i sep loh kibang lo. Den zanin siapan hong gen ve. A mawtaw hawl in ah, mawtaw pen a hawlhawl hang khatvei zong hih ngei lo ahih ciang a thei kei ve vua. Maw, mawtaw dan thei lo ta ahih ciang a, amau tua dan a tuah uh teh bangci hih thei lo. In zong a taktak a, a cian pia dingin amau a kilawm dia. Ka mawtaw sia cin siapa sam leu cin zan ni nungsiah pen, khatvei ni nungsiah pen hong cian pia thei dia. Hong gen pen man het lo ding ahi ve a taktak a. Cih dan in kei bang khansa ing ei. Tua dan maw. In ei kut ah in ah i hih ding Pasian in hong piak om hi ci hi in ah. Tuate Thursday ni, behlap na pam kei le Thursday ni pai ni. Ni i hun zong nai tai teh. Ei lai in bang cia, the gospel and repentance. Lungdamna thu le bang a kisikna maw. Hih hoihna le bangci dih a, lungduaina khawng i neih sam hang Pasian i hoihna i hong makaih hi ci-a i neih i phawk theih kei le bel a lauhuai ai tam maw? Ei lai in bang cia le tua teng no koici khiat a? Pasian in a kisik thei dingin hong makaih hi. A ut loh ding khat kisik dingin thatang thu tawh hong sawl lo hi. Hih kei, ei lai-ah, lai khatah bang ci hiam cih leh, lungduaina cih, lungduainate, hoihnate na nei hangin ah, Pasian makaihna hanga tua bangin ah, Pasian makaihna hanga tua teng a ngah hing cih na theih kei le ci, nang pen a kisam. Tua in ah a lauhuai hi ci ei. Lungduaina, hoihna bel nei. A hanga Pasian makaihna hang hi ve aw, Pasian hong hitana hong hoihsak pen Pasian hi ve aw, ci-a i theih tuan kei le, i theihna om kei le bel a man dan ai tam maw, ci khat maw? Bang ai tam ci i lesson in maw, bang hi ding hiam ci. Pasian a thei het lo a lungduai bel i office a tampi tak maw. Lesson in Pasian migitna in kisik kik ding kong ngak kik in, lesson sin mah banga Jesu Khazih a nei taktak a kisik taktakte bel kisik tak le migit tak mah maw. Migitna zong nang ni om sai. Hi, a Lai Siangtho tua hong sim, hong enkhial ing ei, sorry. Hoihna nei, hoih, lungduai mahmah, lungduai mahmah in tua teng tawh om in, ahi hanga Pasian i makaihna, Pasian i makaihna sungah kisik kik nading thei thei lo pen bang cih ding i hiam ci ei. Na koici ngaihsut uh hiam aw? Amah hoih khin, a zong lungduai kicing, ahi hanga Pasian makaihna kisikna, Pasian makaihna kisamte cih pen kithei thei lo khat pen bang cih ding hiam ci-in ah, i lesson i hun a cing pian ta hia? Minute 3 in sam ci mate. Pasian in ah mihingte aana tawh hong kikhelsak ding, hong kikhelsak ding ah in ah bangmah zang ngei lo mate, aana zang ngei lo in ah, ahi zongin ah amah in ah itna tawh ama kiang i zuat theih ding mate, hong ngak gige in ah. Bang hang Pasian in ah mihingte aana tawh kisik ding in ah sam hih bawl lel lo hiam ci ei. Tua bangin ah Pasian hih leh mi khempeuh suakta lel ding a, amah vanglian mahmah ih teh mi khempeuh kisiksak ziau hen la hi leh suakta lel ding a ih teh. Cih khat tua khit teh i lesson in ah kisikna i cih pen ei i teelna, bangci dia suahtakna, ei i teel theih, free will ci mate, ei i teel ngiat ding, ei i suahtakna, ei i ngaihsutna tungtawn ah kinga hi. Hih kisik theihna pen Pasian tung pan hi ci in ah, ahi zongin ah, teelna pen ei tungah muti, ei tungah kinga hi ci. In, i teel theih nadingin ah a masa in bel mawh nei i hih lam i kitheih ding kisam mawk sa ing ei. No na koici ngaihsut uh hiam? In, mawh nei i kitheih leh bel Kha Siangtho in hong lawng hi zaw in ah, mawh nei i kitheih kei leh bel Kha Siangtho nangawn in zong lawng nai lo ahih teh a kisam mahmah hi dingin, khuaigip i lesson kei deih dan, kei lak dan hi ei, tua dan kei deih dan, kei lesson ka muh dan in ah tua dan ngaihsun ing in ah. Kisikna in ah Pasian migit sawm hi. Lai-ah kisikna man in lungsim takpi tawh kisikna hi. A kikhel nunzia hi. Siatna nusia in hoihna delh hi. Hi na, tun Friday ni-ah hial bawl ni mataw, lawmte zong man kuan ta ih teh. In, ei lai in ah khat, Pa Piang maw, kua hi khat in simsak ding Friday ni pen. Mawhna in khuavun siatna hang hi lo hi. Mihing khensatna hangin mawhna hong om hi. Tua banah mawhna a om ahih manin hoihna om lo hi. Ahi zongin kuamah in mawhna hangin Pasian deihna bangin nungta thei lo hi. Mihing in siatna bekbek zui tawntung hi. Mihing in Pasian thupiak ama kammal a zui thei lo dingin thanem lua hi lo a, a zui lo dingin khensat masa thupiak nial dingin deihtel zaw hi. Mihing in Pasian hong piak ciangtan neihna khengvalin satna zui hi. A tomin gen leng mawhna a cihna Pasian langpanna ahi hi. Tua ci man maw? Pai khat om lai, ang sim lai leh. Leitung a siatzia hong kilak hi. Mun khempeuh siatna tawh kidim hi. Numei pasal thangtatna in tuhun siatna lianpen hi. Tuhun bangin siatna gamta ta kuamah om lo hi. It theihna hoihna cihte beimang hi. Thu um lo mite bek siatna tawh kidim hi lo hi. Khrist ka um hi, Khrist dawn dingin a kiging mite zong siatna tawh kidim uh hi. Amaute in siatna sung nuamsa uh hi. Amau deihna lunggulhna zui uh hi. Thu um lo mite bek hi lo, thu um a kici Khrist nungzui lakah zong tua bang siatna tampi kimu hi. Khrist hong pai kik ding a, a lamen mite in Satan nungzuite nungta uh hi. Amaute in siatna panin kisiansuah lo uh hi. Hun sawtpi sung amau pumpi deihna zui khin ahih man a ngaihsutna khempeuh uh siatna vive suak khin hi. Hih lai munah hoih ka sak mang lai-ah ei lai-in kikhia kei inah, sin is not the absence of good, but it is falling short of God expectation ci. Mawhna pen bel a hoih a pha lo hi zenzen lo hi ci. Ahi hang Pasian i lametna, Pasian i bangci dih hia, hong lametna pana i kiatna pen bel, i khialhna pen bel mawhna hi ci ei. Tua hi inah, na hoih i sep, mawhna in zong bangci dih a, mi mawhte in zong a puatham inah sem veve hi. Ci mai ni mate. Mawhna pen, siatna pen a hoih lo hi a, a veksak a sia den pahpah hi zenzen lo inah, hoihna zong pha ahi hang inah Pasian i hong sawlna, Pasian i hong lametna tung panah i kiat leh tua pen mawhna hi ci inah, a tom inah thei hang inah. Lungdam in, ken thu ngetna nei ning ei, na kihum maw. Vangliatna, minthanna, ukzawhna, hoihna, hatna, pilna, hauhna tawh kidim Topa vanglian Pasian, nangmah i hehpihnate hangin na thute sin thei ka hih man lungdam ung. Hih thute nangmah Kha Siangtho in a za ngai mi pamal tungah na sem a, mawhna kitelin nangmah huhna kong et theihna hong suaksak inla, ka tel ding uh a kilawm nong gen nop tampi tak a omte zong Topa ka theih theih nadingun nangmah in lam hong pi in hong hehpih in. Topa Jesu min suangin hong ki-ap ung Topa vanglian Pasian. Amen.